Dikenga dia nsoku ku muonji ndisanka dia bana ba bantu. Dikenga dia muena miba lelu ndisanka dia bashomere ne tuafuanyanganyi nabu. Dikenga dia mukaji musela ku lubanza ne bana ndisanka dia ndumba mu hotele. Dikenga dia muana wa muena Kasai ndisanka dia bukua bisamba. Dikenga dia Kerezere mu dijimba ndisanka dia ba-trafiquant mu comptoir. Binsonji bia bena misambu mu kuimba lelu ndisanka dia ba-pastere. Disama dindi nadi, biuma mbinjika ku bianza bu nkumba, bana mbantombokele ku mbelu, ndisanka dia baloji mu tshianda ne yeye ki muanji kukenga. Dikoba ku dikoba, muntu neatule bionso bidi nabi bua kusungila muoyo wende. Eyi wambe mbwanyi majina ngalekeje. Monsieur l'abbé Jean-Pierre Titeng, wa mushidi wa Kalala. Eyi wambe mbwanyi majina ngalekeje. Wama mukalenda wanyi kalonka nyikatoka kalonka nyikatoka we. Wama mukalenda wanyi kalonka nyikatoka kalonka nyikatoka we. Honorable Mathieu Kungwe Mwichika. Wama mukalenda wanyi chena ndala mulwemu chena ndala mulwemu we. Wama mukalenda wanyi chena ndala mulwemu chena ndala mulwemu we. Honorable Biayi Mutoka Tita. Wama mukalenda wanyi beya wa wetu tulomba mwantanda wetu tulombe. Wama mukalenda wanyi beya wa wetu tulomba beya wa wetu tulomba we. Eyi mazawa chinte chintu chilimu chinte chintu chilimu mazawa chinte chintu chilimu bwela bwele bwela bwela kumi eyi bwela bwele bwela bwela kumi matanda mwena kayemba bwela bwela kumi bwela bwele eyi bwela bwela kumi Petit Bayard, Kabeyi wa Mwili Mulenga. bwela bwela kumi Terezai wa kusangula mukalenga Banyuma kwa bena mbongo makenga bidi mu mulongo Kudi baka ifasi kama bubata mushinga bwabu Mabula mbongo mukana nyichigisi chikola Lelo zambi watupeshi muntu Musumbi mushala makabili nyimpeti mivula Simpeti bayanga kabeya moyo mulenga Usumba mbongo kumushinga mukola Ukupesa kabili nyibintu mulongo Sudi musagudi mwasa bantu pamoyo Beti bayanga nganzi kukusamuna kakesi Sudi kasasa kumazozi kwa chali wa chali Visiteurs et visiteuses, vous tous, hôtes de tout rang, vous qui venez en Mbujimayi et visitez la terre promise, voici un bon cadre pour votre repos, réflexion et quiétude. L'hôtel Gloria. L'hôtel Gloria, le meilleur de son genre et l'unique en sa qualité. Voici ce qu'organise pour vous l'hôtel Gloria. Hébergement avec trois types de chambres, à savoir chambre simple, monobloc, appartement. En plus du logement, vous avez droit au transport des clients assuré depuis l'aéroport jusqu'à l'hôtel, le déjeuner, la connexion internet gratuite et fluide, une baignade à la piscine assainie. L'hôtel Gloria organise un service de restauration de qualité très rapide et méticuleux sur plusieurs points de vente que voici. À la terrasse, à la terrasse VIP, au salon VIP et au restaurant avec des cordons bleus ou cuisiniers experts en cuisine de toutes les nationalités sur Terre. L'hôtel Gloria organise également pour vous un service de blanchisserie avec son pressing ultra moderne qui répond aux exigences de nos aimables clients. L'hôtel Gloria organise pour vous un service de location des véhicules à un prix défiant toute concurrence. Une salle de spectacle pour toutes vos réunions et fêtes de mariage. Passer un séjour à l'hôtel Gloria, c'est se donner la chance de vivre très longtemps sur Terre car les meilleures conditions de vie contribuent à la longue durée de vie sur Terre. L'hôtel Gloria est situé au numéro 71, quartier Kachala Bonzola, dans la commune minière de la Kanchi. L'hôtel Gloria vous offre une occasion de vous amuser et vous détendre dans une boîte de nuit incomparable pour ceux qui veulent danser et se défouler. L'hôtel Gloria, c'est le meilleur de sa série. L'hôtel Gloria, c'est l'avant-goût du paradis. Mema ndi wenu Franck Ciola wetu anyi Franck Ciola wenu Kaibule na Kaibula lelu ndi mu budimi mu budimi nudi bamanya bua ngondo wa tshitema ki tutu tubanga kukuna eh, banga badi bakuaka bena mu retard to nanku lelu ndi mu budimi mu bakuambuyi budimi bua muanetu mukuabu utu mu France kayi musue tumutele dina to anu mutu bakuabu bamanye kunteji to kunteji to eh, kadi muela menji bua kuambuluisha bana ba ba Kasai nanku muaba eu tudi ne tshihahu tshia 3 hectares hangela drone mulu nanumona 3 hectares munena kadi buanyi mema tshivua musue bikala 3 hectares tuvuke bikala nansha 50 hectares nzambi muambuluisha natuangata ne mua katenda bualu muaba eu mayi adi hohu mayi akakangayi adi bua kutuambuluisha nanku muaba eu wabenda muela menji bua kuambuluisha bantu ki mungakibi bantu ngabi nkuya bia tutumba ha? Tutumba tutunyanga malaba mutu Dr Christine mungambile bwani tutumba tutunyanga malaba bualu kayi ngambi ni mushindu muimpe wa kukebela bantu mudimu tuenza ne bianza babenda ngakebi ngahetshi uh, bantu 28 ndimona bwani mudimu udi uya bimpe bualu bangambi ndi bajikija 3 hectares mu mu une semaine anyi mu lubingu lujima ndi bamona badi lukasa uh, bakuabu bangambi no weta weta bakuabu bangambi wewe muteka biakudia muteka kafe muteka mala spe mabundu wetu awo tutuenza mudimu lwilaya munyimbelana bana betu hadi wenzesha mudimu bantu bikala biakudia biabu bionso bidi bakeba bikala koku bwani baya nawu lukasa wetu awo wetu awo bishi mudimu to mudimu tudi munkatshi mua dienza kadi bikengela mbintu ya kuenza nabi mudimu bu mudi tshinyi kafe nshima yetu ya kudia makanya ne mamalufu ne akupeta woku mm. malufu kayi nanu tshiokesha to malufu tudi tupeta ka muilu mema mfumu amba bwanyi nenu benza mudimu ebimpe dishala nenu muaba eu nushala henu anu ba muaba eu midimu yonso idi yenzeka muaba eu nuikala nuenza bakuabu habu tuye nabu muaba mukuabu baku anu nanku anu nanku bwanyi tukeba midimu hamutu akushala binyi papa lwa bwele basi amutu akushala binyi no anu fachiye mulu akutuesha midimu eski midimu mine yetu yako tukakushimini mm. ha woli bakujima bunena kai tuyi benze bakwata sengante sengante mm. bang banayi banayi tatu wetu wetu papa wetu ah tuje ah tuje mu bujimi kumwanza lomba kumwanza lomba ah, ah. bwele hebo musibene hebo ukamujimai eyo ngamudimu ah. ah. ka wenyi makanda kujima ndini makanda abuni bikola kuhanda miaba minene bikola ah. Akadi tukeba mu maha kututwa mpanda bua kupeta makanda mushindu wa kuenza mudimu mm -hmm. mudimu sudi ukeba muntu kela mudia munua akihashisha kupeta makanda bio binanku c'est très bien hein c'est très bien bualu bakuabu bakaba batshioka bakuabu bamanye tutuenzesha midimu kuetu aku bantu kabayi baye lukasa bitshiokesha to hein ah meme ntundo manzambi ampesha benji ba mudimu nanku buabu bobu benji ba mudimu. Kaswele kudima yakulomba nacho kapunzala yaiko Sam Katuntu. Kaswele kudima kaswe mubele kaswe kudima yo eh. Kaswe kudima bela ukilele kaswe kudima yo eh. Bakwenu badima ubela abo bakatumba ulele. Pamwangulo ye pakubuka pakulomba wenda upinga. Bakwenu badima ubela abo bakatumba ulele pamwangulo ye pakubuka pakulomba wenda ukinga kinga kinga Watukile babidimi bakabukata lulundu na nyumu na mibi leka leka. Kasokudima mukichushikete kasokudimayo eh. Mukichushikete ubanga myanda kasokudimayo eh. Badima beushikete wiwaluneno na longa bakwilake myauna yonka ukeba ukemitadimi badima beushikete wiwaluneno na longa bakwilake myauna yonka ukeba ukemitadimi iya mubaleka kudima mupange nzala abana betu banoke muboya mabwe umwanza benda bashokolokana bive mumutweba temwiba mwenepo. Kasokudima yeiwa lulombo kasokudimayo eh. Bantu bakupa ino beunyinga kasokudimayo eh. Lulombo lolombela bana bantu bapana beunyinga bana pakudya bakafyanga byakudya pamo bakafwanga lulombo lolombela bana bantu bapana beunyinga bana pakudya bakafyanga byakudya pamo bakafwanga kinga kinga walulombo kakokangapo ukokanga iuno waba kuboko kumo ukokanga wakomapo jangochi. Kasokudima yeiwa makengu kasokudimayo eh. Ukengula bantu betila byabo kasokudimayo eh. Kasokudima kasowa makengu kasokudimayo eh. Ukengula bantu betila byabo kasokudimayo eh. Kasokudima wa makengu ukengula betila byabo pamusu mwakapite nayo kasokudima wimfwidi kasokudima wa makengu ukengula betila byabo pamusu mwakapite nayo kasokudima wimfwidi. Mulanda mushiya lwayo dima miunyingo ne lubabo idinga kijibu. Kasokudima kasowa makengu kasokudimayo eh. Ukengula bantu betila byabo kasokudimayo eh. Kasokudima kasowa makengu kasokudimayo eh. Ukengula bantu betila byabo kasokudimayo eh. Kasokudima wa makengu ukengula betila byabo pamusu mwakapite nayo kasokudima wimfwidi kasokudima wa makengu ukengula betila byabo pamusu mwakapite nayo kasokudima wimfwidi kinga kinga kasokudima wimfwidi ah. Nyuma wa nzambi ujana pambili panyi kwakwambila bantu malu wa nzambi nyuma wa nzambi wa mujulu ujana pambili panyi kwakwambila bantu malu wa nzambi nyuma wa nzambi nyuma wa nzambi wa mujulu ujana pambili panyi haleluya kwakwambila bantu malu wa nzambi tulamba nyuma wa nzambi wa nzambi wa mujulu ujana pambili panyi haleluya kwakwambila bantu malu wa nzambi yona kutuma bayiji ndayino mwambila nyeyani ani mukwabulwa Yesu kubambile ni ndayino mwambila pofidi mwana tumama tuli twakula nyuma wa nzambi wa mujulu ujana pambili pani kwakwambila bantu malu wa nzambi nyuma wa nzambi nyuma wa nzambi wa mujulu ujana pambili pani haleluya kwakwambila bantu malu wa tulomba nyuma wa nzambi wa nzambi wa mujulu ujana pambili pani haleluya kwakwambila bantu malu wa nzambi tulomba nyuma wa nzambi tulomba nyuma wa nzambi zinga nyuma wa nzambi tubikila nyuma wa nzambi mumbalanda wa Solomo nyuma wa nzambi kukweka nyuma wa nzambi kwakula nyuma wa nzambi. Nzambi kuyisha aka nyuma wa Nzambi wa mujulu ujanu pambidi panyi bwakwambila bantu malu wa Nzambi nyuma wa Nzambi Haleluya tujinga nyuma wa Nzambi Papa wanye Anka nyuma wa Nzambi wa mujulu ujanu pambidi pebapu wawambila bantu malu wa Nzambi nyuma wa Nzambi bikila Nzambi wa tulomba nyuma wa Nzambi wa mujulu Haleluya Eh, badi babenga babenga badi bita babita ba Tito nyuma wa Nzambi wanyi akia nyuma wa Nzambi babaine nyuma wa Nzambi tuje machimunyi ni chendelela eshipa yani nyuma wa Nzambi tuje machimunyi chendelela nyuma wa Nzambi wa mujulu ujanu pambili panyi wakwambila bantu malu wa Nzambi nyuma wa Nzambi wa Papa eh Akia nyuma wa Nzambi wa Apôtre Paul Mutombo Muteba, Pasteur Mponda Musulula, Pole Mangala, kulomba nyuma wa Nzambi. Haleluya nyume, nyuma wa bukola, nyuma wa italala swa kusamba moyo wa. Zambi nyume, nyuma wa bukola, nyuma wa italala swa kusamba moyo wa. Haleluya. Zambi wane, nyuma wa Zambi yangu nyume, Zambi wanyu wewe. Akachinebe chene bwa kwenza bwa chinebe chene bwa kwimba misambo chinebe Zambi wani chene bwa kulombola bantu chinebe chene bwa kuyisha bantu ta nyume.